Setiap hamba yang ditanyakan daripada kondisi, maka dianya di antara bahwa bersyukur ia, atau mengeluh ia, atau diam ia. Karena setiap ureuëng teumanyong, lhée boh sikap, kemungkinan sikap. Pertama, watée teumanyong, gobnyan geunampakkan sikap syukur, atau mengeluh, atau geuiem. Nyang paleng gét lam kawan peue? Bersyukur. Kan nyan nyang paleng gét. Meusti dia itanyong lé, itanyong, itanyong. Hai kan kiban kah hubungan ngon sian? Kiban jih? Nyan peue jaweueb? Lhée peue. Meunyoe adakala hana jaweueb sapeue. Adakala kon mengeluh. Adakala bersyukur. Kiban lé jih? Alhamdulillah gét ureuëng. Ha, memang jih le sisi baik jih nyan gét. Na saboh teuk dari kiban. Keukop jrak ngon jih, keunong peungeuet keu puji tapi le pah jrak. Ya saboh teuk ka mengeluh ka. Hana pai sagai. Peugah nyang hana-hana pai, kon peugah hana pai. Atau hana jaweueb sapeue. Nyan teuh nyang paleng gét. Nyang paleng gét teuh, kan bersyukur. Boh tanyoe meunoe até tanyoe teuntang tanyoe si peugah tok brok tanyoe. Na sakét até teuh. Na gét. Sisi gét itôb, sisi brok ipeuleumah. Mé ta-eu ureuëng. Nyang gét ituwoe. Nyang deuh gata brok-brok. Man Allah gadoh tapeugah atra heuet hana trok, atra nyang geubi lé Allah hana tapeugah. Hana deuh. Ha, inan kufur. Ha, jadi manusia terbaik di saat ditanya selalu berbicara tentang terima kasih dan kepuasan. Kon kekecewaan. Nyoe yashku mengeluh nyan kecewa. Nyang meunan kan? Cak ureuëng brok selalu gobnyan haba gobnyan le kecewa keu gob. Gét gob na, tapi geusom, hana geupeugah. Ya meunan. Manusia terbaik, manusia yang punya sifat syukur. Dengan manusia geuyue sit bersyukur. Meunyoe ngon Allah, apalagi memang nyan inti. Kiban keuadaan droeneuh lawét nyoe, lôn jroh neubi lé Allah. Deuh keubaikan keubigitan, yaitu yashkuru, kon yashku. Yashkuru bersyukur, meunyoe yashku mengeluh. Hana gét nyang mengeluh. Takeluhkan orang lain. Itu ndak bagus. Apalagi takeluhkan Allah. Allah takeluhkan. Teugadoh tapeugah takeluhkan Allah. Meunyoe geuneuk ilanya lé Allah, ho taneuk tajôh. Tadoh tameungeluh-meungeluh, teuh tanyoe badan teuh sehat. Tatoh iék normal, tatoh ék normal, dumpeue normal. Gadoh tameungeluh Allah, meugeupeuteueng teuh iék. Hana toh iék geuh, meutheun iék. Keunong ju peunyakét prostat. Ho taneuk tajôh. Pakon? Hana deuh. Hana deuh mangat toh iék, mangat toh ék. Gadoh peugah peulaén. Peugah ata nyang gohlom na, nyang na hana, hana deuh. Hana sakét até teuh. Allah brat teuh beungéh geuh.